Okay, kal paing kowos. Kuloh ke oasr lowos an, kuloh nuh sin God ke moul lasr kwewa, kuloh ke kuht kuh in ohsun pac in sramsramkihn mwe lutlut se na mihsenge inge, mwe lutlut se na ke Sacnri, January lwen 2, 2022. Pa inge Sacnri se met ke yac sasuc se inge. Na sifac se luhk kom nuh mihsenge inge, se fahk muh sral Abel wowoyak nuh ke fohlohk sahk. Sral Abel wowoyak nuh ke fohlohk sahk. Mwe rit kahsrwe mwe lutlut se na oasr ke Matthew 23, fuhs 35 nuh ke 36 an. Na kom fin lohng nuh ke kalmacn mwe nuhnak se inge kuh, kom lohng ke sapta 23 nohfohn na, tuh na sramsram luhn Leum Jisus Kraist in ahksuwohsye ohiyac luhn mwet Pharisee kuh scribes kuh mwet kol luhn alu pacl sac. Mweyen elos, ohiyac lalos ingacn, elos kosraclah inkacnek luhn mwet uh in tuhkuh nuh ke luhngkuhlwacnglacna luhn God. Elos oruh fuhkah? Elos orek kain in masap, kain in ohiyac ma in sang lusrongwack mwet uh in liki elos in tuhkuh puhlakihn luhngkuhlwacng luhn God. Na riti nohfohn sapta 23, Leum El lihksreni na sramsram na toasr, kahskahs na upac nuh sin mwet kol luhn alu, ma ke ohiyac lalos inge. Elos etuh in riti, elos tiac moulkihn ma elos sramsramkihn. Elos sramsramkihn muhkwena. Na pa mwe rit se luhk kom inge tuhkuh nuh sesr mihsenge kuht in lohacng nuh ke, yohk nuh ke Matthew 23 an, kapihn sapta se ingacn. Fuhs 35 an nuh ke 36. Nuh ke background se nga use nga kom in sramsramkihn inge. El lihksreni na use nuh sihk kom kuht fin ke etuh na pwacye lah meac se kuht sramsramkihn inge, fohlohk nuh riti fuhs 1 fahsr nuh ke fuhs 34 an, kom liye sramsram in ahksuwohs kuh kasrkuhsrak luhn Leum ke ohiyac luhn mwet kol luhn alu pacl sac. Na, mwe rit se luhk kom nuh mihsenge kuht ac sroacng nuh ke, sramsramkihn kuht in lihksreni na kahlwem ke lah meac se kuht sramsramkihn. Leum El kahskahs na toasr sin mwet kol fin acn Jerusalem inge. Kahskahs toasr lal inge El pahngonlos muh wet suhlallacl kuh wen nuhtin wet pwacye. Tiac kahs fihsrwacsr pa ingacn. Kalmeyac pa elos ac som suwohs nuh ke e firir na tok ma pahtpaht. Efuh Leum El fahk ohinge? Leum Jisus Kraist El etuh ke ohiyac elos, mweyen kahs se inge omniscient, omnipotent, omnipresent. Leum El etuh, El kuh in etuh ma mwet uh nuhnkuh met likina mwet uh fahk lah. Leum El fahk ohinge ke srihpen ohiyac lalos in kahskahs lain akwuck ac kolyuck luhn Leum God. Olwelah luhn Leum inge pa kahlwem ke El suhpwacma. El suhpwacma mwet pahluh met, elos in, na ma elos, Leum El suhpwacma mwet pahluh inge, ma elos oruh inge, pa elos ahkkohsyelos tiac kena in uniyac pacna mwet inge. Pa kom riti ke mwe rit se inge. Ohiyac inge ahkkahlwemyeyuck ke olweacng, el fahk muh Hebrew scripture kuh olweacng mahtuh. Na ke olweacng mahtuh pacna, el ahkkahlwemye lah Abel pa acnwuckiyac emet. ke Hebrew scripture, oasr ke Genesis sapta 4 fuhs 8 an. Na Zechariah pa acnwucki sahflah. Oasr ke 2 Chronicles sapta 24 fuhs 20 nuh ke 22 an. Na ke mwe rit se ke Chronicles inge, el orekmakihn ine se inge wen nahtuhl Jehoiada, mweyen el mwet tol fuhlwact se, se ma Zechariah pac, el oacyacpac mwet tol fuhlwact se, se ma oasr ke Zechariah sapta 1 fuhs 1. Na ke Zechariah sapta 1 fuhs 1, el fahk muh wen nahtuhl Berechiah, Berechiah. Na kalmeyacn, kom fin lohng nuh ke original language, orekmakihn son of. Kalmeyac pa pac, ma el tuhkuh ke line soko ingacn. Kalmacn mwe fahk se inge uh pa, ke mwe rit se ke Chronicles ingacn, Jehoiada, el pa pahpah mahtuh tuhmwacl Zechariah, se ma Leum el sramsramkihn ke mwe rit se. Na fahk se luhn Leum inge ahkkahlwemye lah mwet kol inge tiac fahsr ke akwuck ac kolyuck luhn God, a elos ukwe na nuhnak lalos sifacna kuh ma elos pahlah kac. Na ke srihpac se inge, elos ac fah nuhnuhnkweyuck ke srihpen ahkmas lalos nuh sin elos suc ma wacngihn ma koluk. Yohk na nuh sin mwet pahluh ma Leum God El suhpwacma. Oruh Leum Jisus Kraist el fahk ohinge ke srihpen el etuh, oacna ke nga ahkkahlwemye, el etuh lah elos likkeke ac srahngesr lohng kahs. Na elos etuh fah tiac forlah liki ohiyac inge, suc ma ac kololos nuh ke misin nwe tok ma pahtpaht. Likkeke lalos inge pa kahlwem ke kuhnausyucklac luhn tempuhl se inge ke 770 AD. Na mwe rit se inge tuhkuh sihk kom, a kom in lihksreni lohng nuh ke ohiyac lasr sifacna. Na meac kuht oasr kac? Kuht muhta ke akwuck luhn God, kuht muhta ke ma kuht pahlah kac, kuht muhta ke ma mwet uh akiyac nuh sesr uh. Kuht ac fin wacngihn ke Bible uh, efuh kuht ukwe? Kuht in tiac oacna mwet scribes inge, mwet sihm inge, kuh mwet Pharisee inge, oacna ke Leum el fahk. Kuht in etuh na ma Bible uh fahk, kuht tiac moulkihn. Pa inge ohiyac lalos ingacn. Na use nuh sihk kom, nuh sesr kuht in lihksreni lohacng nuh kac, lah meac kuht oasr kac. Kuht muhta ke akwuck luhn God, kuht ukwe, kuht moulkihn, kuht oruh ma na lohm alu ah. Oacna ke nga share met ah lah oasr mwet se nga etuh, yohk ahkfuhlwact luhk nuh sin mwet se inge. El sifacna fahk nuh sihk, el fahk muh, ohiyac lom lohm alu an, ma na lohm alu ah. Ac fuhnuh nuh ke likin ma kom tuwok nuh ke orekma lom an, kom ukwe ma mwet uh ahkfahsrye ke government, kuh nuh ke private sectors, kuh ma elos ahkfahsrye. Na oruh nga mwet se inge kuht orwaclah sramsram na kuht sramsram ao luo tolu ma. Srihke kuht in ngan ahkuhtweyac muh kom tiac kuh in oruh ingacn. El tu na kuh na kac. El muh pa inge, kom srihklac, kom nihkihn ma fahk uh. Na mwe nuhnak se nga tuhkuh nuh sihk kom in sifilpac, el ahkacsmakihnye ke sramsram se luhk mwet se inge. Lah pwacye oasr sesr mukwikwi ange. Oruh lasr uh kuht oruh ma na lun lohm alu ah. Na kuht fin inlac liki lohm alu ah, na siena oruh lasr uh pa inge mwe pahkotwen se. Pa mwe rit se inge. Lah Leum el fahk lah ohiyac lalos ingacn pa uniyac, ahkmas sikyak, pa mwet ma Leum el suhpwacma in tuhkuh kahsrwelos ke elos oneltahl uh. Ac sang ne pacl se Leum el sramsram, el srackna moul. Na un mwet se pacna inge pa unilyac Leum Jisus Kraist. Na oruh nga kom enenuh kuht in liye kuhtyang sensenkackihn, kuht in tiac oasr ke ip se inge, mwe pahkomuhta se. Kuloh ma luhlahp nuh sin God ke nga kom kuh in ohsun ke mwe nuhnak se inge in kahsrweyuc kom ma kuht oasr kac. Well, kuloh ac Happy New Year nuh suwos kwewa. Kuloh ma luhlahp.